Update hasil rekapitulasi Pilpres 2024 dari KPU di 24 provinsi. Komisi Pemilihan Umum, KPU, menggelar rekapitulasi hasil hitung suara pemilihan presiden, Pilpres, 2024 secara nasional sejak Rabu, 28 Februari 2024. Hingga Selasa, 12 Maret 2024, terdapat 24 provinsi di Indonesia yang telah melakukan rekapitulasi tingkat nasional. Berikut hasil rekapitulasi perolehan suara masing-masing calon di setiap provinsi yang diambil dari formulir model D. Hasil Provinsi PPWP di website KPU. Sumatera Selatan. Anies Baswedan Muhaimin Iskandar, 997.299 suara. Prabowo Subianto Gibran Raka Buming Raka, 3.649.651 suara. Ganjar Pranowo Mahfud MD, 606.681 suara. Riau. Anies Baswedan Muhaimin Iskandar, 1.400.093 suara. Prabowo Subianto Gibran Raka Buming Raka, 1.931.113 suara. Ganjar Pranowo Mahfud MD, 357.298 suara. Bengkulu. Anies Baswedan Muhaimin Iskandar, 229.681 suara. Prabowo Subianto Gibran Raka Buming Raka, 893.499 suara. Ganjar Pranowo Mahfud MD, 145.570 suara. Lampung. Anies Baswedan Muhaimin Iskandar, 791.892 suara. Prabowo Subianto Gibran Raka Buming Raka, 3.554.310 suara. Ganjar Pranowo Mahfud MD, 764.486 suara. Kepulauan Riau. Anies Baswedan Muhaimin Iskandar, 370.671 suara. Prabowo Subianto Gibran Raka Buming Raka, 641.388 suara. Ganjar Pranowo Mahfud MD, 140.733 suara. Kepulauan Bangka Belitung. Anies Baswedan Muhaimin Iskandar, 204.348 suara. Prabowo Subianto Gibran Raka Buming Raka, 529.883 suara. Ganjar Pranowo Mahfud MD, 151.109 suara. Banten. Anies Baswedan Muhaimin Iskandar, 2.451.383 suara. Prabowo Subianto Gibran Raka Buming Raka, 4.035.052 suara. Ganjar Pranowo Mahfud MD, 720.275 suara. DKI Jakarta. Anies Baswedan Muhaimin Iskandar, 2.653.762 suara. Prabowo Subianto Gibran Raka Buming Raka, 2.692.011 suara. Ganjar Pranowo Mahfud MD, 1.115.138 suara. Jawa Tengah. Anies Baswedan Muhaimin Iskandar, 2.866.373 suara. Prabowo Subianto Gibran Raka Buming Raka, 12.096.454 suara. Ganjar Pranowo Mahfud MD, 7.827.335 suara, di Yogyakarta. Anies Baswedan Muhaimin Iskandar, 496.280 suara. Prabowo Subianto Gibran Raka Buming Raka, 1.269.265 suara. Ganjar Pranowo Mahfud MD, 741.220 suara. Jawa Timur. Anies Baswedan Muhaimin Iskandar, 4.492.652 suara. Prabowo Subianto Gibran Raka Buming Raka, 16.716.603 suara. Ganjar Pranowo Mahfud MD, 4.434.805 suara. Bali. Anies Baswedan Muhaimin Iskandar, 99.233 suara. Prabowo Subianto Gibran Raka Buming Raka, 1.454.640 suara. Ganjar Pranowo Mahfud MD, 1.127.134 suara. Nusa Tenggara Timur. Anies Baswedan Muhaimin Iskandar, 153.446 suara. Prabowo Subianto Gibran Raka Buming Raka,
1.798.753 suara, Ganjar Pranowo Mahfud MD, 958.505 suara. Kalimantan Barat. Anies Baswedan Muhaimin Iskandar, 718.641 suara, Prabowo Subianto Gibran Rakabuming Raka, 1.964.183 suara. Ganjar Pranowo Mahfud MD, 534.450 suara. Kalimantan Tengah. Anies Baswedan Muhaimin Iskandar, 256.811 suara, Prabowo Subianto Gibran Rakabuming Raka, 1.097.070 suara, Ganjar Pranowo Mahfud MD, 158.788 suara. Kalimantan Selatan. Anies Baswedan Muhaimin Iskandar, 849.948 suara, Prabowo Subianto Gibran Rakabuming Raka, 1.407.684 suara, Ganjar Pranowo Mahfud MD, 159.950 suara. Kalimantan Timur. Anies Baswedan Muhaimin Iskandar, 448.046 suara, Prabowo Subianto Gibran Rakabuming Raka, 1.542.346 suara, Ganjar Pranowo Mahfud MD, 240.143 suara. Kalimantan Utara. Anies Baswedan Muhaimin Iskandar, 72.065 suara, Prabowo Subianto Gibran Rakabuming Raka, 284.209 suara, Ganjar Pranowo Mahfud MD, 51.451 suara. Sulawesi Barat. Anies Baswedan Muhaimin Iskandar, 223.153 suara, Prabowo Subianto Gibran Rakabuming Raka, 533.757 suara, Ganjar Pranowo Mahfud MD, 62.514 suara. Sulawesi Selatan. Anies Baswedan Muhaimin Iskandar, 2.003.081 suara, Prabowo Subianto Gibran Rakabuming Raka, 3.010.726 suara, Ganjar Pranowo Mahfud MD, 265.948 suara. Sulawesi Tenggara. Anies Baswedan Muhaimin Iskandar, 361.585 suara, Prabowo Subianto Gibran Rakabuming Raka, 1.113.344 suara, Ganjar Pranowo Mahfud MD, 90.727 suara. Sulawesi Utara. Anies Baswedan Muhaimin Iskandar, 119.103 suara, Prabowo Subianto Gibran Rakabuming Raka, 1.229.069 suara, Ganjar Pranowo Mahfud MD, 283.796 suara. Gorontalo. Anies Baswedan Muhaimin Iskandar, 227.354 suara, Prabowo Subianto Gibran Rakabuming Raka, 504.662 suara, Ganjar Pranowo Mahfud MD, 41.508 suara. Papua Barat. Anies Baswedan Muhaimin Iskandar, 37.459 suara, Prabowo Subianto Gibran Rakabuming Raka, 172.965 suara, Ganjar Pranowo Mahfud MD, 120.565 suara.